U prestonici Srema, gradu rimskih znamenitosti, našao se i spomenik jednoj životinji – svinji. Ja mislim da je lepo. Mitrovica ima dosta znamenitosti, Mitrovica je poznata kao grad kulture, sirmijuma, znači spomenika iz davne prošlosti i tako da je i ovo lepo što imamo, eto, te svinje. Nezaobilazan je, znači svakoga pipne, dotakne i mangulicu i pucu koja je uz njega, tako da okej, podržavam, što da ne. Idejni tvorac ovog nesvakidašnjeg spomenika bio je Slobodan Simić, a razlog zahvalnost mangulici koja je od davnina hranila sremskog seljaka i doprinela razvoju srpske ekonomije. Mangulica je u ovim našim krajima bila izuzetno važna. Evo podataka iz Privredne komore Jugoslavije od 1920. do 1926. Ta bivša zemlja, poglavito znači Srbija, izvezla mesa svinjskog u vrednosti od 6 tona zlata ili 1.200 miliona evra na današnji dan. Slobodanovu ideju podržava i Pera, kom je porodična tradicija uzgajanje ove vrste svinja. Kaže da nisu zahtevne i da od ovog posla može lepo da se živi. Mangulica se sve više vraća na našu trpezu iz prostog razloga, kažem, što je zdravija ishrana, dosta bolesti ima i sad sve više se narod vraća tome. Definitivno je zaslužila spomenik iz prostog razloga što je tražena, tradicija je, od starina smo je gajili i lepo je i da ima spomenik. Mitrovčani imaju i jedan običaj vezan za ovaj nesvakidašnji spomenik. Naime, nakon venčanja nevesta treba da dođe ovde i ovako uzjaše ovog mangulana, a razlog je i više nego zanimljiv. Desnom rukom, ako hoće muško dete, prvo pomazi ga po testisima, ako hoće žensko dete, onda levom rukom. I tako ta priča ide i želje se ostvaruju. Ako je verovati u sve ovo, onda i ne čudi što se pored carske palate nije našao spomenik uglednoj ličnosti, već životinji.